huligani. Huligani su oni koji šalju policiju na mirne prosvjednike. Vi niste huligani. Huligani su oni koji su došli na vlast bez izbornog legitimiteta. Vi niste huligani. Huligani su oni koji su pokrali ovu državu i iza sebe oktroirali svoje nasljednike koji se ne žele maknuti sa vlasti, pitajući narod za koga bi oni sutra glasali. Vi niste huligani niti mafija, ali mafija je ovu zemlju pokrala, ali neće još dugo. Ne može dugo. I neka znaju huligani, nemaju pravo nikoga od vas ovdje tući. Imate pravo na mirni prosvjed i imate prava doći na trg Svetoga Marka i ne treba narodne zastupnike i vladu čuvati od svog naroda. Izdržite, danas su među vama 2 zastupnika, za 7 dana biti će ih 20, a nakon nekog vremena vi ćete formirati buduću vlast. Hvala vam na svemu.